Dukić. Znala sam ja Joviću Dukića. Ta sredina tu dolje, nova gradnja kuće imaju. Ono mu je mater onak što nosi naočari. Ponedjeljak prođe, ono mu je brat. Dukić ima valjda 2 sina, njega i još jednoga. Da. I sinja. Oko kamena i onaj sivi goješćine maše s lopatom, lopatima javo ispred kuće Tokićeve. To je ja sam prošla. Samo rekla onome Dukićovom. Oni. Sad se pravi važan. I onda preko rođeni, ko je jeba. Mi sve dok će jebati, svi se gori svući i ima ovije bandera da išu kurce i koliki su jebati. Ima bandera, brate. Ako ti je travu. Dobro, eto, popili smo kavu. Moram ti nešto Ilija kazati, znaš. Znam, rekao si mi. Je. Jes, ili joj mater otišao? Je. A, Bog slava. Bože slava, ono meso nije bilo loše, dobro je. Dobro je, jel? Ovo ja mu bacim u kesu. Sve ovako ove artikle. Znam ja da ti voliš janjetinu, Milka. Snimi. Imamo kad ispričati. Noć ista Ilija. Dres tu sutra, u žaku. Biće ovdje nikuda neće izlaziti. Daćeš mi na kući. Nemam pošto sutra četvrtak, preko rano od 7:30 kupi sve jednu kantu. Zato sam danas regulirala. Sve, hajde. Svašta natiskavaju na kantu, onda ja to guram. I tako. Starački dom. Ona iz Hrvatske vozi unije papira, ima to sa sve zgurla u kant, jedno stalo i kutija bijelije. Nemaš gdje ni stati, okolo karata mora ići. Sutra četvrtak, to me briga za to, ovi kupe. Plaćaju se. Općina i komunalno to plaća, ne radu ni džabe. Boga mi rade. Čuješ? Boga mi rade džabe, nema plate. Ako ne rade, pa neće idi platiti. Nema plate, kasni. Onda prođeš neki dan ispred tvoje kuće, što ti drža. Odeš čist dolje, ja sam i pratila ovaj Dukić i onaj sivi zgrade Sajdove. Skroz dolje gdje Tokić napravi onu kuću. Ili ja rekao, ova kuća otvorena, možete reko kavu i pivo popiti, tako, gledaju me. Odeš dalje, lopatama. Nijesu ne ulazili. Meni nije teško reći, jebe se meni. Ne mi se vali zamjerio, znaš. Čuješ? Kad mu materna. Čuješ? Ja žena da pije. Kad me pogleda, hajdu pidu majke svoje tamo. Meni ga ne treba. Tamo. Troz zaklonio kantu do one česme. Ja otklonila kantu, otvori vrata. Kaj je rekao? Oj traži vodu. Hajde pidu eter sve tamo. Kao po je rekao. Ne plaćat kao oprana pravila u kuću. Nije se ti pravi, jebote otac. Vražija si. Kad te čovjek posmatra, onda reže oči, smrdljive one oči i usta i gujsca, ne znam zašto. Ja sam gledala i Dražena i njega. Kad sam ja ulazila. Izdeči se onaj. Kad je vođe onoga kolima, koga ti voziš, a vozi malog. Pa dobro, vozi ga. Taki je posao. Ne treba, ne treba više. Nemam s kim razgovarati. Najbolje kad vidim kaver je majke svoje vatere. Ne treba. A jel razgovaraš sa mnom? Tamo. Ni traži muškoga, niti treba kakve ljubavi, niti treba udaje. A moram se ja žent, Milka. Tamo. Čuješ? Morao bi se ja žent. Morao bi se ja žent. Oženi se ti Ilija, brate. Ako gdje sam žena, ko me briga za to? 50, 10, 25. Do Korenice ćeš naći, do Bihaća ćeš naći, tamo do svoje braće pruži put i za Beograd. Pa naćeš u Beograd jednu modernu, je. Moram ti ja nešto kazati. Ima modernu, ja? Je. Dobro je. Vidiš ti nekada kad je donio, onaj mi tvoj hvala onom tvom sinu. Vidim da škola uvijek parkirana ovdje. Je. Smetaju kola. Takav su kola. Danas prođe od onoga Ilije drugog, u nas naja. Šta ti mogu reći? Znaš na koga sam danas pljula? Na Zvonka ovoga. Pred ove stare černe. A uvijek je on žrtva. žrtva. Pa se izveče. Prođe, ne bi reka, zato ga onaj smrdi kurac, srpske kuće. Da, pa si mater. Kad je dava jedan put tačke.
Kaš mi vrati one tačke, ne boj se, bit će ti zemlje, majku ti jebe tvoj, gdje će se zakopati. Marjanica od Banja Luke, sad ima posto za ovu zidinu tu. Krepajro ga gore, sakrališću ga. Kakve kuće ja ulazim, čijom uživam, kakvu improvizaciju. Milka rađla, ali pitanje, s kim sam rađla i na goloj krvavi ostala. Pilana, danas sam ja ljude. I Perišu pravi ispred te crvene zgrade kuću. Ulozi neka jebjan drmatom, jebunu ili je nađe, jebje dobro. Kad te gleda, ne bi reka, generalka. Jedan put prošla, pa tražila običnu kantu, koja ima prazno, a ona digla one očurine. Što treba, jebem ti vater, tebi. Ne znam odakle. Ima izdigrica i proglednika i bela i svakakvi je, jebi vater. Periša je bio dobar čovjek. Vektera isto odakle i ovi prašljive brale negodne. Otišao je čovjek. Brat Nikola bio blagajnik na upravi Pilane, a otišao šljive. Oda, Milka, oda. Pa čekaj, ne smeta ti moje razgovor, moram ti reći kazati da me čuješ dobro, znaš da ja... Ma dobro, ja tebe čujem, ali sam... Mora, sutra dođi, reci to u glavu. Hoću. To kod tebe nakući. Je. Bog slava, kad doneseš, bit ću ovdje, ne izlazim sutra nikuda, nema kuda. Danas sam vršila kante, prošla su u Udbinu, zavjerila u poštu, nema ništa, ajderko, ništa. Čuješ, onda ću, ponijet ću nam ja kave pa ćemo popiti opet. Dođu ovdje, daćeš me. Jer rano Janica ja dođem. Jer sve se posmatram onako, znaš, svak nešto radi, iz reči očurne. Uče se tu regulisali vika ceste. Bože moj, koliko se regulisali, imali sjedije i svakak je. Bože moj, ušli u tu drvanicu. Svaki ima ključ u te drvanice, do sve drva. Bože vatru. Bože moj, jutro gledaju, sjetleni su noć na ovu kuću. Pa je sad lika cesta, ja volim ljude. Pazi da ne padneš. Iz te drvanice. Ja u tu drvanicu ne ulazim. Teraz gledam ovoga na gura crvena kola, viš gdje donjo grane. Dobro to, aj dobro, donjo grane dobro. U nas su bijela kola odvukli. Valjda su mu smetala onaj bijela kola. Ne vidim onog Čalićevog došao od Mutiljća. Kako je ne bi dala čovjeka. Od ovaca? On je ima... Rekla sam ti više, znaš što, snim dana više ne treba. Ljudim kad ga vidim. Ušla su kola, vrata snimljena, vidim ja samo onaj volan osta. Valjda su tamo ovom božnu. Nisam ja vidjela ovoga božnoga. Bože ti jebe, Bože ti jebe, majko. Pašćeš mu ona. Svakakve improvizacije, Ilija, evo vidi kako ne bi Janica znala su ovo veterirane stepenice. Neki bača pravio sa Šumarije Udbina, prolazio tuda. Bojana radila sa invalidima, u kolicima, izbjegljaka. Pričao sam ja sa njeg čovjek što ti ulaziš u ovu kuću. Tamo u veli u Srbiji, Bog mu slava. Pa žalim Janica, nemam gdje, ni ostaviti stvari, ništa. Taj sam mi našla kad je pula, sam ti rekla skova, orda, što koga briga. Svak se izneči. Čuješ? Da niko ne ulazi, a ja Janica sklanjam. One bolje stvari ti odnesi i zaključaj. Odnesi i zaključaj one bolje stvari. Ma, gdje imam zaključavati? Pa tamo? Ma, imam ja dosta stvari tamo. Imam dosta, ali ovdje ja održavam i ležim i tako. Eto ga, smirila se, dobro. Šuplje ono jedno, šuplje, pizda mater, ono kad narede bal, gdje, vode nema, gdje pizda majke moje. Opet nam snijeg neki javljaju, za vikend. Bilo su tu 2 vojnika sa mnom prije jedno mjesec dana tu, pred tom terasom. Kako ste vi vojska, zgodni ljudi. Gdje su zgodniji od mene? Veli Milka, vi ćemo se voze bijela kola. Jel Milka? Milka? Gledali kontejnera. Milka? Gledam danas vojske ima, po Udbine ušli tamo, ima vojnika i Hrvatskoj, i džip i ono, projektirani. Čuješ, ej, ovdje moram ići. Čekaj. A bio sam kod ovaca cijeli dan, smrzao sam se. Donesi mi sutra... Hoću, donijet ću ti, ne boj se. I ja ću ovdje biti cijeli dan, neću niko dajti. Dobro, donijet ću nam ja kave pa ćemo popiti i donijeti to. Jutro sam rano Janica izašla. Može.
brzo sam se vratila, vidim taj crvena kola regulisa. I da ti ne znaš kakve ima prognoze. Sve buja mater kad umre. Bude kod sam rekao što... Svejk, čekaj. To mene briga za kola. To je njegovo tu skladište. Da Bog da bio gladan cijelog vijeka. Volim ove šljive gledati od ovog i one dolje 2 kuće. Bio žare samo danas uđe tuda. Aj ti to ono pojedi. Valjda ću ja sad jesti. Što sam ti donio? Našla sam danas jajca. Nemoj ti imaš, čuješ, imaš onda sir salamu, vrat. Ma što me je briga, to ja imam sad 5 dana. Donesi to sutra, da vidim, to veliš neka žena šalje. Ja. Donesi to. Hoću. Dođi. Doći, ajde. Donesi. Ja sam ovdje u ovoj kući. Donijet ću nam kave i to... Nema kud izvojiti. Čuješ, donijet ću nam kave i to ću ti donijet pa se vidimo sutra. Ja sam rano jutro si izašla, znam ja, i zapišem ovdje jajca, preko kamion kupi kante. Sve jedna kant ide na kamion. Ove zine nema karata. Ni se kuva, ni ništa. Ko zna što je staro i šupljo. Znaš onu pjesmu? Slušaj majko, moju pjesmu. Tako to, a ovaj. Nemoj. Vajku, ti vajku. Tako, sad si dobro kupo. Ajde. Desi to sutra. Hoću, ajde, čao. Ajde, čao. Ovdje sam ja, tako da dalje. Prošao sam ja. Ćao. Donesi. Ćao. Donesi. Čekaj, da snimim kako se smiješ, ajde. Ajde, jedan osmijeh. Milka, moram te snimiti kako se smiješ lijepo. Ajde, jedan osmijeh. Ma godinu prije zvati bude tamo. Ajde, jedan. Ćao ti. Na sve projekte. Moj Jarane. Kako vedro. Biće zima večeras, biće opet -5, -6. Bilo oblaka, sam bila mislim biće kiše, ali nije bilo razvuče. Ali ledana je noć, ima mraza. Ima, svega. Da Janica ne traži svađe nešto. Ziđem pravi. Čovjek je pravio, ostala zemlja, bit će za četnika i usta. Treba li ti deka? Da ti deku ponesem? Ponesi. Može. Ponesi. Da se bolje pokrije ili poda se meter. Može. Je tako to. Sutra dođi. Dođi sutra u koliko sati god ću dođi. Sad se ti nasmiji. Dođi. Hoću. Onaj mi je mali rekao da će u Zagrebu. Sam ti rekla da je Bandić Milan umro. Što je on bio? Političar. Jedno se izvisli oglasno u tablu njihovo. Si gleda, ja prošao udbine čitao ono. Njihovo ono. Imperativna primjere, ono rako, što ne briga za to. Ali je to meni kaza, deli da su rekli u Zagrebu, svrati se kod Milke, sam ti rekla da ovdje zapisano. 66 godina života ima, bio teško bolestan. Je. Ma nije, nego imao ljubavnicu, pa kod ljubavnice... Pa jebe se meni, ja sam tog čovjeka nikada ni vidjela. Ljubavnica mu imala 25-6 godina, 30, a on imao 66. To ja znam, jebe se meni, zato ili je majko moja. Dođi sutra... I morao je otići Helač. I donesi taj gak, dođi naći u novoj kući. Može. Ne ja izlazim sutra, nemam kuda. Što ću onda? Ajde da se pozdravimo ko ljudi. Ćao ti. Ravnam Janica, ovu zemlju uvijek gledam kroz ove škulje, danas sam našla i grana, preko trkupi kamion rano. Ćao ti. Jer sam vidio što i ovi rade. Odo. Jebi. Odo. Aj živla. Dođi. Gdje sam rekla? Doću sutra. Dođi. Ova doba kad doćiš. Kad završim farmu. Eto. Ili ću ujutru, vidću, možda ujutro dođem. A što me briga? Kad god dođeš, dođi. Ja sam ovdje izlazim nikuda. Danas sam prošla cijelu regulaciju i rekla sam ti. Onaj mali ješ. Dobro. Bježim. Ja ovdje rati mali, sad sve. Što se kolama kao u kad izlazi masera, ja trčim ovdje vodu. Što radiš ovdje? Ovdje ti ja raspim. Daj kao jedan tati. Sad izvodi namjerno da me zadrži. Idemo, čao. Ćao Milka. Doću, Jaran, moj. Evo ga, Milka je sve očistila fino. Stavila na hrpu. Ovdje je prije stanovala. Umori se narode, dugačak je dan. Lijepan pozdrav. Budite dobri. Evo. Kući nešto pojesti. Ćao.